Institutu Nasionál Kombate HIV/SIDA, institutu públiku, kontinua fó formasaun no prevensaun primária kona-ba para transmisaun HIV iha Timor-Leste ba eskola sira, inklui Eskola Téknika Informasaun. Formasaun ne'e hala'o iha Eskola Téknika Informátika iha Fomento Dili, sesta-feira, loron 9 fulan Juñu tinan 2023. Diretór Eskola Téknika Informátika, António Muniz, hateten, ne'e hanesan oportunidade di'ak ida ba estudante sira hodi hatene kona-ba lala'ok transmisaun vírus HIV/SIDA. Ha'u hanoin dadeer ida-ne'e ba ita Dili priviléjiu boot ida ba ita. Tanba iha oportunidade di'ak ida ba ita hotu para depois ita hotu iha ne'e bele rona informasaun oinsá atu halo prevensaun ba HIV/SIDA. Ne'e ita hotu nia apresia i agradese tebes ba Institutu Nasionál Kombate HIV/SIDA, ne'ebé maka ohin loron ida-ne'e mai iha ita-nia eskola para depois atu partilla informasaun. Ha'u hanoin ita-boot sira hotu iha ne'e, ita hotu iha ne'e, moras ne'e, atu prevene ne'e fila fali ba ita-nia konsiénsia. Agora, oinsá atu loke ita-nia konsiénsia hanoin ne'e, mak liuhusi dalan sira. Tanba ne'e ha'u husu ba ita hotu, orsida atu akompaña didi'ak, rona didi'ak, se iha perguntas ruma karik, estudante sira, karik mestre sira mós, tanba moras ne'e mestre sira mós bele da'et hotu. Nah, estudante sira mós bele da'et hotu. Ne'ebé karik orsida iha perguntas ruma bele husu. Partisipa iha formasaun ne'e mak Prezidente Institutu Nasionál Kombate HIV/SIDA, Prezidente Saúde Munisípiu Dili, Diretór Eskola Téknika Informátika, Komandante Migrasaun no estudante sira. Reportajen Olívio da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.